Bismillahirrahmanirrahim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله وأدام النفع بعلومه في الدارين، آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من بورك له في عمره أدرك في يسير من الزمان من منن الله تعالى. Hadirin hadirat jamaah sekalian, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Ngiring bersyukur jok Side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijat dan pelungguh sami nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, sehingga di pagi niki kita dapat berkumpul kembali di majelis ta'lim husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala paice ite jok tiang pelungguh sami, napi sampun gawe niki sebagai amal tiang pelungguh sami yang untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam semoga terus tercurahkan kehadirat junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seiring dengan ucapan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bahasan ulama, "من بورك له في عمره أدرك في يسير من الزمان من منن الله تعالى." Dengan wah tican saq becan berkat umur siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ndeq perlu harus belo ngase. Timaq jangke ndeq konteq umur laguq umur saq konteq niki ye berisi. Isi saq bernilai-nilai, nilai. Ye aran dengan belo umur. Timaq jangke konteq, laguq terekeng belo umur. Belo dong umur laguq kosong. Dan sie dong nyambi jaq susah. Ndeqman keparan. Terekeng konteq dengan belo. Nilai ya. Ya konteq nilai jari. Serian timaq konteq umur laguq dengan no berisi. Ya pun bahasa ulama, "Laisatil barakah fil umri bi kasrati ayyami." Ndeqman teparan barokat umur no. Sikane belo jelo doang. Umur no belo jangke 100 taun. Laguq nilai ibadah ndeq araq. Wa tulu azmani atau zaman belo napi can Allah Ta'ala. Disuruh ndeq bangke lalo sebelo umur lamun ndeq berisi. Sayat tujuan yang pelungguh sami niki, walaupun umur sekediq tican Allah Ta'ala laguq penoq siq nilai ibadah. Wa innamal barakatu, hanya saja dengan saq barokah umur niki, seteparan dengan barokah niki, fil umri an tushibahul inayah, dengan saq konteq umur laguq tetep tican inayah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam kehidupan niki menisi nilai saq bernilai ibadah. Ibadah maraq dengan ngaruh. Duit doang dengan ngaruh laguq ndeq mauq lalo rumun. Rapoq ndeq luah. Dome ndeq luah. Makan merampek, apire bau? Apire dah ngaruh sekitar ni? Pire bau? Ai, kulen beli modal ni. Nah, laguq 10 hari tengah laguq periksa. Nah, bertonan dan mau nak di. Nah, ye kaya gi dengan sebelo umur laguq ndaraq nilai ibadah. Fayudraku fi yasirin minaz zaman min minanillahi ta'ala. Kadang dengan niki timaq konteq umur, araq sekediq mase. Laguq niki umur saq sekali niki dengan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun kawih umur niki ijuk saq tao ride Allah Ta'ala. Imam Nawawi niki araq 40 umur niki. Laguq kire puluh buah kitab, ratusan kitab mun karang. Searan Imam Nawawi nyentuh mangkin tiur kitab ilmu Imam Nawawi. Nah, ie aran dengan pire umur niki, umur barokah niki, saq teparan umur barokah ndeqn belo masa nggih. Sekediq umur laguq berisi bernilai ibadah, ie aran umur barokah. أي من علومه ومعارفه وأسراره ما لا يدخل تحت دوائر العبارة. Arif dengan saq tejang inayah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejang ilmu. Ndeq jaq alim, laguq kene lampaq lalo ngaji. Kuat ibadah. Mun ibadah niki ndeq sekuale-sekuale. Mun mulai ibadah niki dengan ilmu. Ndeq sekuale aran ibadah. Araq dengan saq ibadah masih kekeberekan dengan laguq ndeq dasari siq ilmu. Ie saq ndeq sah ibadah, ndaraq nilai ibadah. Nah, napi hikmah lamun dengan saq tejang ilmu barokah niki? Tejang, لأن ما أدركه أوسع من ضيق العبارة. Sengaq lamun dengan saq barokah umur walaupun sekediq niki, ie saq lemaq mun mate, dalam hadis qudsi, "أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر." Dengan saq mate solah, dengan saq pacu, walaupun umur sekediq, nggih. Dan persiapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi saq ndeqn wah teserminan siq penenteng. Napi saq ndeqn wah tedengah siq kentok. Napi saq ndeqn wah terlintas leq hati sanubari manusie. Ndeqn wah siq bayangan wah searan surge niki jangke. Ndeqn araq dengan tebayangan meni, meni, meni arue ndeqn araq. Cuma contoh tebaraq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa dengan saq tame ojok dalem surge no lemaq ndeqn araq dengan toaq. Koyo nomor pusur nak tame nerake surge. Ndaraq pusur dengan toaq. Ie bajang doang nak tame lemaq umuran 30 taun di masa toaq no bajang jari. Karena kemati hawa baleq masih bajang jari, ndaraq dengan toaq tu lemaq di dalem surge. Kemudian, وسبب البركة في العمر, napi sebab dengan niki barokah, barokah umur? والتفرغ من شواغل وشواغل. Dengan seno ndeqn terpengaruh lalo isiq kesenangan dunie. Mun perepot diriq isiq saq bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak mesti repot ni zaman mempikir, nani lamun kandeq lalo ngaji, lamun kandeq pacu ibadah, ape tanggung jawab lemaq leq akhirat, tu nggih. Enggak mempikir lamun dengan seno wah ican taufik hidayah, nah ie tande dengan seno berkat, oh, mun demen araq waktu mun lampaq le sembahyang ngaji berjamaah, ndeqn seabot-abot. فمن كثرت شواغله وشواغبه لا بركة له في عمره. Lamun dengan seno belo waktu doang, umur belo, laguq ndeqn wah repot-repot. Dengan mate doang, mele nyalat, nie doang mele tesalat lemaq. Nggih? Nie doang mele tesalat. Dengan ngebang masih ndaraq ruen repot-repot, yang mele, yang geger-geger lampaq no nya. Berarti ndeq barokah umur niki, nggih. Timaq jaq belo umur, timaq jaq segar jangke 100 taun. Laguq jelo doang belo, laguq ndaraq isi, ya. Nggih. Li'annahu man'a min tasrifi fi ta'ati maulahu, sengaq ndeqn araq waktu samun sedaq jangke dunie, kesibukan dunie, ie sin repot sehingge lupaq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia hanya melakukan bimutaba'ati syahwatihi. Enggak anu pun turutan hawa nafsu. Lamun turutan hawa nafsu doang, enggak ndaraq nilai jari. Diman jaq bilo umur, diman sekali umur laguq berisi, ie paling solah agi. Ya, jadi sebab berkat umur niki dengan senu ndeq terpengaruh lalo isiq urusan dunie. Tuyul namine jari RT, jari kadus, jari berat tugas. Aneh enggak anda kudu ibadah, kudu diri bayu ini. Wa man tafarraga minas syawaghili wa lam yuqbal ala maulahu fa huwa mahdhurun. Lamun dengan seno repot, enggak ampur nggih. Lalu nina, karena ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan nu masih rugi. Masih rugi. Karena tercabut daripada jalan-jalan istiqomah. Mudah-mudahan kita taufik hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tadi enggak doang berkati hanya kesenangan dunia. Enggak nonton yang belum benar. Waktu melampaq, lalu ngaji, lalu sembahyang. Apa repot, ndeq terlalu repot, nggih. Upama araq kesempatan, mun isiq waktu niki, isiq saq bernilai ibadah. Mun ndeq seledaq, kadang-kadang mun seledaq waktu. Mun ndeq seledaq waktu, ngobrol terus di jalan. Nggih. Seni jalan, terus saling cerita, meni mana, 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 sampai jam 2.30. Nggih, mun kira-kira ngobrol terus seni jalan aja. Ada doang yang cerita dia apa? Misalnya nih Wil bercerita kena lauk, Bapak Perdana pikiran cerita daya. Ini namanya kira tokol seni jalan. Dan ia haram dengan tokol seni jalan, namun kita hak jalan. Dan putih solah sing dengan liwat, nine liwat, mame liwat, cowok cewek liwat. Araq doang, ada tengah, ada lauk. Ya paling solah aja dia tokol ke seni jalan. Ya terbalik tadi dia anu. Perlu kelap tiada mati. Dia tak tokol tu. Dia tak tokol tu bontot, antara kepentingan. Tahan napas. Wa syahadatani aqibahu, nah, leq wudu niki lamun dua hingga wudu sunat mengucap dua kalimat syahadat. Pira tata sunatan bihaitsu la yatulu fasilun anhu urfan, ndeq nongone lalo dua kawudu masih abar kawudu. Jari ndeq langsung bedoe laguq. Mancen ada demak kelambi kiring julu pasang kayak sudu. Ie tem bedoe masih ndeqman teparan. Jauh menurut pandangan orang dia masih tesunatan bedoe. Fayaqulu, nah, mucaret bedoe wudu niki mustaqbilal lil kiblati, ane tu baq tantangan bedoe. Rafi'an yadaihi, pade tetangkat due ime. Wa basarahu ila sama, nah, tije sunat nongah dan bedoe tu atas sana kena. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tuh, engkah sekeq riwayat. Dalam riwayat lain, terungkup, "Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin." Riwayat lain malik, "Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik." Laguq ande nengka ane kahadai, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin." Cukup masih tu. Nggih. Nah, jadi napi hikmah niki nggih? Manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada sini gawean tujuan niki nggih. Ini tuh tengah-tengah, jadi tengah anu ada berazam dan dalam niat atau dalam niat dah bican taufik tetap amal amalan. Ini so tengah lah di mata wudu masih di taufik wudu kan. Iya, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawaddo'a," sai-sai berwudu, faqala, dia meninggal berwudu, men beruni kena, "Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma ij'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas shalihin." Futihat lahu abwabul jannati samaniyah. Tebukaan lawang pintu surga saq baluq niki. Leq dalem mele tame no. Yadkhulu min ayyiha sya'a. Em tame leq dalem mele tame bebas. Semake bedoe tiket bebas. Ni, namun bedoe lalu ingat wudu no. Dia boleh lalu nilai dengan saq bedoe ingat wudu. Zada Tirmizi, berarti niki hadisnya dua. Lamun neka Allahumma ja'alni menambah oleh Imam Tirmizi, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Udah kembali tak nongak masih. Nongak. Sai tesunatang nongak dengan meleng, walau a'ma, walaupun dengan buta, ane na wudu, sunat ane nongak, dan beranu, berwudu. Wa ruwiyal Hakim wa sahhahu min man tawaddo'a. Sai-sai wudu, bahasa Imam Hakim. Summa qala, yang pun berdoa terus, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Kataba fi riqqin summa tubi'a bi tabi'in. Falam yuksir ila yaumil qiyamah, ay lam yatruk ilaihi ibtalun, kama sahha hatta yara sawabul azim. Jadi, lamun bedoe gas wudu niki, apabila, apalagi malik tau sambung kena subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Napi kemah niki, kataba fi riqqin, tetulis leq lindung. Nggih, lindung saq tipis. Wah, tetulis, summa tubi'a bi tabi'in, yang pun stempel, isi stempel. Falam yuksir ila yaumil qiyamah, mun nini ya side stempel niki sampai jelo kiamat. Bahwa seorang saq berwudu, berdoa baru nu, yen tame juga dalam surga dengan jalan, bimbi jalan mele tame, waraq stempel bebas jari ini, bebas untuk masuk ke dalam surga. Model ini sedaq anu, dinaraq dengan atau sedaq sampai hari kiamat. Hatta yara sawabahu, sampai lemaq ya seminang pahala. Dia cukup sampai niki, summa yusalli wa yusallim ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Malik kata suruh sambung isi salawat. Aina asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, ye bace niki langsung tepiang stempel terus surat si A ni bace berdoa gas wudu, stempel bahwa dia akan masuk ke dalam surga di jalan mele dari pintu yang delapan. Mimpi jalan mele tame. Nah, unik dari Ustaz, astagfirullah berjudul. Ndak ada. Ndak ada. Ndeq bait istighfar julu. Langsung syahadat nggih. Laun istighfar kan. Astaghfiruka wa atubu ilaik nggih. Nah, ini kelebihan nih. Kemudian setelah niki, setelah baca doa wudu, wa yaqra'u inna anzalnahu salasan. Sunat malik baca inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, jadi baca telu kali tesuruh. Bahasa riwayat dari Dailami, man qara'aha fi athari wudu'ihi marratan wahidatan. Sai-sai baca inna anzalna ke wudu sekali, kana minas siddiqin, dengan niki termasuk jadi golongan orang-orang yang siddiqin, kelompok kaji grup-grup Abu Bakar, kancil leman. Lamun baca sekali, wa man qara'a marratain, lamun dua kali ja, kataba fi diwan syuhada, yang tertulis aran di kelompok-kelompok dengan sama mati syahid. Wa man qara'a salasan, lamun telu kali, hasyara ma'al anbiya, lemaq waktu tetap lapak di padang mahsyar akan bersama para anbiya-anbiya alaihimussalam. Lain sekeq, lain nilai, dua, lain nilai, telu, lain nilai. Bila raf'i yadaihi, laguq ni ndeq tesuruh angkat ime. Engkah nongaq endah. Jari entar sunat nongaq, papah saq bedue hingga sujud doang. Wah, no baca inna anzalna ja, ndeq tesunatang nongaq. Tapal inna anzalna, wah, tapal bilang nganu puase tao kebace. Tarawih tanggal 16 mulai dibaca dia ketutup. Nggih. Masa dan apa, mun di apa jadi no girang tek tarawih. Saking hafal. Ah, insyaallah. Nggih. Insyaallah. Iya, dadar-dadar Kamar baru niki aden saq teparan umur niki barokah, ndeq belo waktu. Laguq saq teparan timaq sekediq waktu umur laguq berisi kah wudu, berisi di situ wudu. Malik baca inna anzalna. Bahkan dalam riwayat lain, man qara'a suratul inna anzalna ba'dal wudu. Sai-sai baca inna anzalna setelah wudu, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan satu malaikat, sebeleq malaikat no. Demen baca doang inna anzalna sekali isiq dengan saq berwudu, teperintah malaikat niki lalu nyebrung juk sopoq telage kolam sebeleq. Nah, terus wah nyebrung mun kibas-kibasan keletek kente namu pire saq resit-resit no tepiaq jari malaikat, ie jari tunasang dengan saq wudu no ampun sampai hari kiamat. Lah balik baca inna anzalna. Nggih, amun tinggal wudu. Nah, mudah-mudahan tertican. Tawa malam niki kemakin berniat, mudah-mudahan tertican tao amalan. Surut periduq lain. Ie ampun dengan seno lamun teperiduq amal-amal niki, ie dengan repot siq pegawean akhirat yang menyebabkan dengan seno barokah umur. Lima jaq waktu sekediq. Ndeq belo umur bemati 50 taun ampun mati bisa 60 ndeq belo lalo. Aran doang 100 taun umur laguq ndaraq jari momon doang tebali dinangkan ini ibadah. Ndaraq kene di umur sedia sekali umur laguq berisi. Ada sekali astasi. Doa saq kontek mun kaya ada doa wudu ke laguq mun baca inna anzalna ndeq kurang fadilah tu. Ah, jadi dalam hadis niki tersebut, ande nak kontek baca kan ni dalam doa wudu niki tiga riwayat niki. Ani-ani asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nah, iye manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Futihat lahu abwabul jannati samaniyah, yen tebukaq lawang surga, yadkhulu min ayyiha sya'a. Yen tame mbe jajalan mele ta. Nah, ini satu riwayat. Berarti lamun todo ngekah bacean timaq sambungan si inna anzalna, mauq pahale maraq baruq niki. Laguq meromboq si Imam Tirmizi malik, siri solah niki, lamun tegawe, lamun teromboq, Allahumma ja'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin. Wengkah riwayat dari Imam Tirmizi. Malik riwayat dari Hakim dan mengesahkan dari Hakim. Sai-sai wudu nusung rombongan malik karena subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, kunin malik. Siri solah. Nah, laguq lamun ditait selapuq jaq mane-mane sesekeq hadis baru no kawin nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nuwekah, gak nekah dait bisa nggih. Laguq lamun tao jaq, solobo, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Laguq ane to engkah, bahasa perdana berembe engkah nilain, apakah ni kurang fadilah? Tetep nilain dengan niki ye tebing dalem tame juk dalem surge, tanpa anu mbe jalan mele dah. Lantaran bangun kah berwudu malik kan mengucap dua kalimat syahadat, mengaku bahwa menyaksikan tiada Tuhan melainkan Allah yang Esa yang tiada sekutu baginya. Dan bertakut Nabi Muhammad menjadi hamba Allah dan Rasul yang memberi lalu nilai waktu mengucap syahadat setelah berwudu, sehingga Allah menjanjikan bagi orang-orang saq bace setelah wudu yang pertama juga, yang tame juga dalam surga bebas, mbe jalan mele leq lawang sabar. Sabar. Ndeq yang jangke yang ndeq mauq, ndeq mauq, di mana ndeq tutup. Lamun bau tutup, jadi tutup paling solah. Nah, jari, maraq basen ulama jari nggih. Fayaqulu al-mutawaddi mustaqbilan. Ai hala kaunihi mustaqbilan lil qiblah. Jari syarat laguq aden saq mauq mabaru niki aden menghadap kiblat. Bisadrihi, dengan dada. Malam tata sembahyang. Kemudian, rafi'a yadaihi. Ade tangkat due ime, kahai'atid da'i, malam tan dengan bedoe. Hatta inda qaulihi asyhadu an la ilaha illallah. Wa la yuqimu sababatu. Dia tesuruh jari penganjang telunjuk doa meni. Dia tetap berdoa dengan berdoa. Baru kan meni doang, tan. Iman doang, mun pedai penganjang. Tinjuk doang. Jadi, nggih, wa basarahu ila sama. Nah, terus syarat malik, ade tongaq. Ay rafi'an basarahu ila sama, walau a'ma. Ade angkat mue tandang langit, walaupun dengan lugu buta. Goya tapi raf'il basar, bekah sabut angkat menjadi ketutup. Dia sekuale, sekuale, sekuale. Nyata kesuruh. Fayusannu raf'u mahallu basari ila sama. Nah, jari sunat angkat nu. Nentang ajuk lah. Langit nongaq di kama yusannu ibrarul mausi ala ra'si alladzi la sya'ra lahu. Maraq entan saq tesuruq dengan saq waktu nuduk nu memperjalankan tangan leq ulu waktu saq uduk dengan saq ndeq araq bulu. Pelampaq, oh. Jari mengkah batas yang kena kok. Mengkah batas nongaq, jaga tu. Tutup. Nah, iye sunat, iye ampun mulai, iye ampun dengan seno, futihat lahu abwabul jannah as-samaniyah, tebukaqang lawang surge, ai ikraman lahu. Jadi sebagai pemuliaan, kita mulia siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun menon tat wudu, menon tat sekelas leq wudu, mut bedoe, mut angkat, mut bedoe, maran dengan saq bedoe, tat angkat ime, mut angkat jok atas. Wa illa fa ma'lumun annahu la yadkhulu illa min wahidin wa huwa ma sabaqa fi ilmi ta'ala dukhulu minhu. Lamun ndeq menon tat, fa ma'lumun, maklum. Lamun ndeq bedoe maraq baruq nun jantan. Annahu la yadkhulu. Ndeq tebeng bebas lamun. Ndeq tebeng tiket, saq ie stempel isiq eleq lindung, eleq kulit lindung. Saq ie tetaliq sampai hari kiamat. Jadi harus sesuai maraq aturan. Baq tandang nongaq, baq tandang angkat ime, nongaq andang atas. Paham ya niki? Nah, maraq niki enten kesunatan dalam berdoa. Maksud niki, nggih. Dengan sewatican la'allahu fi minal fawaid. Anna man qa'ila dzalika. Jadi, dengan setican bedoe kah wudu, kemudian mengangkat tangan, kemudian nongaq jok atas, yahfazu anir riddah, yen tepelihara eleq sifat-sifat murtad, eleq kemurtadan. Berarti iman tepelihara siq Allah Ta'ala. Idh hiya allati tubtilul amal. Sengaq lamun murtad ne jaq ie side amal, pi mam jajang kejari dapet ukuran nilai amal dateng to langit, ndeq naraq kaden pade laguq murtad, tutuq amal. Nah, baruq tetulis dalem hadis niki, wan saq tebace ni ampun tetulis, "Summa tubi'a bi tabi'in falam yuksir ila yaumil qiyamah." Ie ampun testempel tu amal saq wah inggas wudu mun bedoe niki testempel sampai jelo kiamat. Ndeq naraq dengan atao sedaqan sampai jelo kiamat. Sementare lamun dengan murtad kan side amal. Nah, jari berkat mesaq bedoe inggas wudu, yahfazu anir riddah, ie tepelihara eleq murtad. Kenapa? Idh hiya allati tubtilul amal au tsawabu. Sengaq lamun dengan saq murtad, bih hancur amal, bih side amal, pahale-pahale masih mones. Baq saq subuh tinggi weto momot, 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 pahale saq beleq bih lalo hancur. Nah, ie kelebihan dengan saq bedoe inggas wudu, berarti terjaga dari kemurtadan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kelebihan, jari ie ampun bau jaq terus bace setiap inggas wudu. Wa qauluhu bila raf'i yadin, lamun bace inna anzalna nu jaq, ndeq tesuruq angkat ime. Ai ndeq malik tesunatan angkat ime, nongaq jok. Wa yusannu ba'da qiraati surah al-madhkurah. Lamun wah tutuq sin bace inna anzalna, araq malik tesuruq amalan niki. Napi unin, "Allahummaghfir li dzambi, wa wassi' li fi dari, wa barik li fi rizqi, wa la taftinni bima zawaita anni." Ya Allah, ampunilah dosaku dan luaskanlah bagi pada rumahku. Timaq kocet balik laguq terase luas, terase tenang, terase bahagie. Wa barik li fi rizqi, malik tican bekeberkatan rezeki, entah itu berbentuk istri, entah itu berbentuk duit bande, entah itu berbentuk anak ndeq nape aran rezeki nu kepeng benang doang. Nggih. Laguq ite enggaq beparan. Kepeng doang, aran rezeki. Jadi rezeki nu luas, mengerti? Pengertian. Wala taftinni bima zawaita anni, dan ndeq tefitnah. Andin yaq telang duit bande, andin yaq telang rezeki, ndeq tican siq Allah Taala, ndeq tefitnah dalam ati, ndeq tefitnah, ndeq jangke seta burung lalo ibadah. Nah, lamun dengan tefitnah siq due bande no, mauq nye siq nabok lalo ibadah, telang nye siq bingung burung lalo ibadah. Lamun dengan tefitnah siq due bande, namun yang betul tunasan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahummaghfirli dzambi wa wassi' li fi dari wa barik li fi rizqi wa la taftinni bima zawaita anni. Nah, iye ne tesuruh bedoe lah, kepelo kini apa? Hanya sekedar baru doang, Wendy. Anjir, apa lah? Kepelo ni, Bapak. Iya, kepelo ni si Imam. Lagu-lagu luar biasa lagi ni konten lah. Nabi lebih. Wa amma du'aul abda, adapun doe-doe ketika kita membasuh seluruh anggota waktu wudu, wa huwa an yaqula inda ghaslil kaffaini. Waktu sebisoq ime sunatan bedoe, Allahumma ihfaz yadi min ma'asika. Waktu bekemumu, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Waktu setamaq irung, aiq kirun, Allahumma arihni raihatal jannah. Waktu sebisoq muat malik, Allahumma bayyid wajhi. Sama yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Malik waktu bisoq kanan, iman ke kanan, Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Waktu bisoq kiri, Allahumma la tu'tini kitabi bisyimali au min wara'i zuhri. Ma zuhri. Wa inda waktu bisoq ulu malik, Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Malik waktu bisoq kentot, Allahumma ij'alni minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanah. Waktu sebisoq dunaet malik, Allahumma tsabbit qadami 'ala sirat yauma tazilul aqdam. Lueq araq doe-doe tajah jari Rasulullah. Laguq ndeq tao bedoe-doe ni aneq. Pokokne ndeq ngeraos, duduk di Rasulullah, duduk cerita aja ngaca. Mahal sebiu. Nani mulai berniat dong, udah bisa semua, nani datang lalu sakit. Lalu beli sebiu baru taek kaji tu. Itu sambung. Nah, dia kata sambung sudah duduk. Nah, dia sambung. Laguq lamun dia tao siq bahasa Arab ni jam modo-modo aku bahasa Sasak kawin ni. Waktu saq bekemumu, apa ni? Ya Allah, ican gamaq elaq keni aden demen mengingat pelungguh tekaji, sebut pelungguh tekaji tanda syukur. Lamun bisoq imet, ya Allah, pelihara imet ni, leq gawe dose. Waktu sebisoq napi aran niki tamaq ijo kero, ya Allah, ican gamaq adeq mauq ambu bauan-bauan surge. Adeq mauq ambun surge. Tekodok gi. Waktu bisoq muat malik ican gamaq muat keni adeq becahaye putih mat waktu sebecahaye muan dengan daripada waktu padam muan dengan sapa? Padam, tetep bereng muan. Waktu bisoq ime kanan, ya Allah, ican gamaq terimaq suratan amal kiri kanan. Waktu bisoq ime kiri, ya Allah, dendeq bait terimaq suratan amal leq ke kiri maupun leq muri. Waktu bisoq ulun malik, ya Allah, ican gamaq bulu ni adeq haram sentuh siq api nerake atau adeq mauq bernaung lemaq ini bawah aras Allah. Waktu sebisoq kentot malik, ya Allah, ican gamaq adeq kentot ni demen dengan-dengan saq solah, malik ikuti saq solah. Waktu sebisoq naek, ya Allah, ican gamaq adeq teguq naek lemaq waktu selampaq leq titi siratal mustaqim. Bahasa Sasak masih Bapak. Jadi ngerti terus ini, Pak Ustaz. Iya kan? Tahun tu kemilik, Pak. Iya. Lamun tak bisoq-bisoq, lamun tak kawin bahasa Arab, kita tahu kenal, mari. Ini kesekat apa lah? Nah, jadi waktu sebisoq, Nabi, waktu bisoq ibu ime juluq, ya Allah, pelihara due ime keni, diriq baik, girang gawe dose. Yang berdoa kena Bismillah alal Islam wa nikmatihi. Waktu saq besumu anu muat anak piara niki, waktu saq bekemumu. Ya Allah, jangan gamaq elaq akan niat kuat zikir dan tao bersyukur jok pelungguh dekaji. Jamaq-jamaq wah nanti. Terus malik waktu saq tame aiq irung, ya Allah, jangan gamaq adeq irung kani jari ambu bau-bauan surge lemaq dalem surge. Waktu saq besoq doang imuat malik, ya Allah, jangan gamaq adeq becahaye muat, waktu saq becahaye muat dengan di saat dengan lemaq padang muat, pereng muat dengan lemaq ite adeq tican becahaye. Lemaq waktu tabis ime malik, ya Allah, ican gamaq adeq ni makanan ni bae, siq terimaq suratan amal lemaq muat di. Malik waktu bis ime kiri, ya Allah, dede bae, ya terimaq suratan amal kele kiri, dait dede muri. Waktu sebis urut malik, ya Allah, ican gamaq adeq dede bae tersentuh bulu isiq api nerake, atau ya Allah, ican gamaq adeq muq bernaung lemaq eleq bawaq aras Allah Taala. Malik waktu sebis naik kentok, ya Allah, ican gamaq kentok adeq demen dengan saq solah-solah, dan adeq saq turun saq solah-solah. Waktu saq besoq naik, ya Allah, ican gamaq adeq momot, gamaq adeq teguq naik, lemaq waktu saq lampaq eleq titi siratal mustaqim. Masih ndeq araq ase-ase ni waktu dulu. Ndeq wah sasa kau kawi. Tahu bahasa Arab, kalau migdai tu susah. Apa kenal dia tangkan? Nah, ini bahasa Arab, puisi pada bahasa. Ada setang kenal, nggih? Paham jari niki? Nah, iya, tertuduh ada sandi. Jari mendatang batur lawan ngeraos. Edap dede piandi badan gedok, tapi piandi dane dede dawan. Ngerti mesaq walau. Ndi? Ngerti mesaq, ade mengeraos. Maren bisa lalam menon tak lawan yang meraos masih di ini kengarak di milik tutuk-tutuk misal uni dari Sudirman entah. Sudirman melawan ngerah ke tengah-tengah. Di bareng ngeraos tinggal uduk. Nyapa itu dengan uduk masih beketuan di. Wa syurbuhu min fadli wudu'ihi. Wa terus sunat enam aiq on sise saq uduk niki. Li khabarin, berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fihi syifa'un min kulli da'in." Di situ ada obat bagi seluruh macam penyakit. Ini tinggal uduk enam sise saq uduk yang pun dengan laeq, mun uduk kocor isiin, sise ne ye meneh enam. Ije oat no. Iye oat. Ai wa yusannu syurbuhu, sunat enam. Ai ona saq uduk. Min fadli wudu, dari sisa uduk niki. Wa no, wan sehingga suduk, wa yusannu rassu izarihi, sunat terus sise nomor petik-petik kan kiri kan isi aiq no kembe dede taparan orang seresit isi penek. Aden ndeq araq keraguan. Au sawiri, sarawili atau aden busana belo. Bi fadli wudu'ihi, dengan sisa aiq. In tawahhama husulu maqdarin lahu, ay yusannu dzalika in tawahhama husulu maqdarin lahu tarasyud tatayar ilaihi daf'an lil waswasati. Jadi tujuan aden ndeq araq persangkaan tan kiri dua mau teresit isi pen. Oh, meneq baru keras teresit siu pada sin bakaq. Nah, isi was-was jari. Nah, iya, apa tersuruh percikan isi a. Wa idza qalu yusannu lil mutawaddi'i al julus bi mahalli la yanalu fi rasyasun minal ma. Jadi, saq paling solah antare duduk dengan saq uduk, adeq tokol, adeq nyanjang atau saq uduk nu eleq taoq saq ndeq tejangke bakaq siq resit aiq. Laguq mandi misal bong atau duduk je. Kekes, nonton. Adeq saq ndeq resit pakaian. Qala Syarqawi, li'annahu mustahdarun ghaliban, sengaq biase leq resit waktu saq wudu, waktu saq, ini biase tuh saja kotor tuh yang bertempat, yang pun lamun anit dikhawatir, tatuh teresit, tesuruq pipit kiring, jadi ones saq wudu nu, aden bareh demen taun nu nane asal ke masih ones resit ni, jari naraq persangkaan, oh, pipit dan baru. Telang was-was ya. Jadi, nah, itu tujuan. Kemudian, warak'atani ba'dal wudu. Kemudian sunat. Lamun paling wudu nu sunat, ada sembahyang dua rakaat. Ya, sunat wudu. Nah, lemaq sambung malik kenal rezeki. Paham baru lagu niki? Mudah-mudahan taufik untuk mengamal. Ada saq kena, entah wudu lamun wah kena, entah wudu je kena, entah tiba ibadah. Jadi ini kunci pertama niki, karena ini wasilah ampun sah sembahyang ni lamun wah solah wudu, lamun wudu bermasalah dia langsung dia selapuq lain pelai, lain pelai. Seperti niki kan, Yogi.